Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisina da Costa iha programa editoriál. Di'ak, programa editoriál edisaun loron ohin nian ita hamutuk fali ho editora jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak, señora. Loron di'ak. Di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak, ita ho ita-nia editoriál ne'ebé maka importante loos iha loron sesta, loron 23 fulan ida-ne'e nian. Maka tanba sá mak ohin loron redasaun STL deside ona konteúdu ne'ebé maka importante loos iha editoriál nian maka ho nia títulu Desizaun Horta la Prudente. Di'ak, obrigada. Editoriál ba edisaun ohin nian husi STL foti ba ami-nia headline, bazeia ba headline ne'ebé horisehik, iha loron horisehik nian. Tanba ne'e ohin ho tópiku Desizaun Horta la Prudente. Iha ne'e redasaun foti editoriál ho tópiku ida-ne'e tanba ita hatene katak iha semana kotuk, iha hahú sesta to'o mai iha segunda to'o mai ohin loron, ita hotu-hotu asesu katak ita haree ba desizaun Prezidente da Repúblika nian hasoru ba ita-nia Koronél Reinilde hanesan xefe Kaza Militár iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Ita haree virál tebes katak iha ne'ebá pozisaun nian katak Prezidente demite ita-nia koronél ne'e. Tanba ne'e mak editoriál ba ohin loron nian foti tópiku ida-ne'e tanba públiku kestiona kona-ba desizaun ne'ebé mak Prezidente foti ba hasoru ba koronél ne'e. Tanba desizaun ne'e, desizaun ne'ebé mak la tuir regra i la tuir prosedimentu ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak tópiku ne'ebé foti Desizaun Horta la Prudente. Ne'e ita haree klaru tebes, ita haree katak ita haree problema ne'ebé maka koronél hasoru iha situasaun ida-ne'e la'ós problema boot, maibé tanba de'it problema, ita haree sita asesu ona iha média públiku, média eletrónika katak halo demite ba koronél ne'e tanba de'it problema, la'ós problema, maibé tanba de'it kareta privadu ida husi asesór Palásiu Prezidente nian. Mak nia la para ne'ebá, la tuir regra ne'ebé mak husi Palásiu nian katak kareta privadu labele tama iha Palásiu Prezidente nian. Tanba ida-ne'e ho iha ne'e ita haree situasaun ne'e, Koronél Reinaldo hase'e katak kareta labele tama. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, asesór husi Prezidente nian rasik sente la hakmatek. Entaun, ho ida-ne'e nia bá hasa'e, hato'o lia ba Na'i Prezidente. Ho ida-ne'e Na'i Prezidente mós sente ho ida-ne'e la di'ak hasoru nia asesór. Entaun, iha ne'e, iha notísia ne'ebé mak horisehik hori mai ita asesu katak ne'e ita hatene katak ne'e mak Prezidente demite kedas ita-nia Koronél Reinilde husi hanesan nia pozisaun hanesan xefe Kaza Militár iha Palásiu Prezidente da Repúblika nian. Sin, tanba iha ne'e mós ita haree NGO sira mós preokupa tebes, tenke liuhusi prosesu investigasaun ruma. Sin, sin. Iha ne'e sosiedade sivíl, akadémiku, kestiona kona-ba pozisaun Na'i Prezidente nian, katak pozisaun ne'ebé maka Prezidente foti ne'e la tuir prosedimentu ou regra ne'ebé mak iha. I ita hatene katak Koronél Reinaldo ne'e mós la'ós ema baibain ka lae. Antes ne'e nia mós hanesan komandante militár no komandante batallaun ida iha Forsa Armada Timor-Leste nian. Entaun ita haree ba dedikasaun ne'ebé boot hanesan ne'e, ita bele dehan katak nia atu la merese atu hetan perlakuan ida hanesan ne'e la justu husi ita-nia Na'i Prezidente. Tanba ne'e maka fanu fali ita-nia públiku sira, liuliu sira husi parte akadémiku no sosiedade sivíl, kestiona kona-ba desizaun husi ita-nia Na'i Prezidente nian katak desizaun ne'ebé mak foti ba koronél ne'e la tuir prosedimentu tebes tanba la liuhusi investigasaun ruma, derrepente de'it katak dehan demite ona Señór Koronél Reinaldo husi ninia kargu. Reinilde, sin. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé maka importante loos iha editoriál ba edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua fila fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka ohin loron STL publika, hanesan baibain, informasaun ne'ebé maka kada loron STL publika sempre to'o iha pájina 12. Ho nune'e, informasaun sira seluk ne'ebé maka importante loos iha pájina dahuluk nian, ita sei nafatin ko'alia kona-ba iha, tanba iha ne'e mai redasaun deside ona ho títulu Reinilde rezigna la'ós demisaun. Di'ak, iha pájina, rubrika pájina primeiru nian, Iha ne'e hanesan headline ba iha notísia ne'e mak Renilde rezigna an la'ós tanba demisaun. Ida hanesan ne'e, ami STL foti bazeia ba deklarasaun ne'ebé mai husi xefe bankada Partidu Fretilin nian, deputadu David Dias Ximenes Mandati nian, tuir informasaun ne'ebé mak horisehik STL halo konfirmasaun, husu komentáriu husi parte bankada nian iha Parlamentu Nasionál. Iha ne'e husi parte Fretilin nian, deputadu David Dias Ximenes, iha ne'e nia dehan katak Prezidente Repúblika seidauk halo demisaun ba iha Koronél Reinaldo Korte Real Guterres, maibé halo de'it represaun boot, tanba represaun de'it, tanba ne'e mak koronél rasik mak rezigna an husi ninia kargu hanesan xefe Kaza Militár nian. Sin, tanba antes ne'e ita hatene katak iha ne'ebá tanba nia rasik rezigna an de'it, tanba de'it na'i prezidente fiar liu ba asesór ne'ebé maka halo fó informasaun ba nia, señór prezidente fiar liu kedas, entaun nia mós lakohi, sente hanesan iha represaun ka hetan kanan nia laran. Tanba ida-ne'e, Espresaun, represaun, sin. Tanba ida-ne'e mak koronél rasik deside nia rasik mak rezigna an. Sin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha informasaun ne'ebé maka importante loos, kona-ba iha Fundu Veteranus perturba ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2022. Di'ak, iha notísia ida-ne'e, ita haree iha ne'e, ida ne'ebé mak fó deklarasaun, komentáriu kona-ba Fundu Veteranus perturba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2022 nian, iha ne'e husi Señora Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angélica Rangel. Iha ne'e nia dehan katak ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2022 foin atinje iha ne'e 36,8%. Tanba hetan, ho porsentu ne'ebé ki'ik ne'e, tanba hetan perturbasaun husi Fundu Veteranus ne'ebé ajusta liuhusi orsamentu retifikativu nian. Di'ak, aleinde ita nafatin iha pájina dahuluk nian, ho informasaun ne'ebé mak ohin loron STL publika importante mós, ho nia títulu, Vensimentu boot bazeia ba lei KRDTL. Di'ak, iha ne'e títulu ne'e ami foti, STL mós kontinua halo berita ne'e kontinuasaun, tanba ita haree foin lalais semana kotuk, semana rua liubá ita haree virál kona-ba vensimentu saláriu ba instituisaun, empreza públika nian, liu fali ita-nia órgaun soberanu nian. Tanba ne'e mak iha ne'e STL halo konfirmasaun kona-ba iha ne'e, liuhusi Prezidente Komisaun C, trata asuntu, Deputada Maria Angélica Rangel nafatin esplika iha ne'e katak dirijente husi instituisaun públika ka empreza públika sira-nia vensimentu boot liu fali ita-nia órgaun soberanu sira hanesan Prezidente da Repúblika ne'e bazeia ba lei númeru KRDTL mak iha ne'e 30/2020. I ne'e tuir Konstituisaun ita-nia Timor-Leste rasik nian iha artigu 115. Tanba ne'e ita labele diskute ona, tanba buat sira-ne'e bazeia ba lei hotu de'it. Sin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba públiku hein hela rezultadu autópsia husi Amu Abitu nian. Di'ak, títulu ne'e STL foti bazeia ba preokupasaun husi públiku hotu. Iha ne'e liuliu ba sosiedade sivíl no akadémiku sira, mak iha ne'e sira hakarak husu nafatin ba parte seguransa, liuliu Polísia Nasionál Timor-Leste, atu fó sai rezultadu husi ita-nia Padre Amu Abitu nia mate ne'e, tanba ita haree husi rezultadu autópsia dehan katak tanba omisídiu, oho. Tanba ne'e rezultadu atu loloos katak sé mak oho, ita atu hatene tuir faktu agora la iha, sei pendente hela, seidauk, públiku seidauk hatene kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e iha parte sosiedade sivíl no akadémiku kestiona i hakarak husu nafatin ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu fó sai rezultadu ne'ebé mak loos. La'ós de'it ba kazu Amu Abitu nian, maibé mós ba kazu joven ida ne'ebé mak tara an iha sela Polísia Nasionál Timor-Leste iha munisípiu Dili nian. Iha ne'e mós sira ezije nafatin ba parte PNTL atu fó sai rezultadu ba públiku, tanba públiku mós hein hela i hakarak hatene nia prosesu, nia prosesu iha kazu ne'e rasik, i sé mak oho kazu ne'e tara an tanba sé mak hakarak hatene loloos motivu husi ne'e, sé mak oho, nia mak tara an rasik ka, ou deskonfia, deskonfia ema balu maka oho nia iha sela laran. Di'ak, aleinde ne'e ita nafatin iha pájina dahuluk informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu, Fraternidade Umana promove pás iha mundu. Di'ak, títulu ne'e ita mós nafatin foti kona-ba ida-ne'e, fraternidade umana promove pás iha mundu. Ita hatene katak ita-nia nasaun Timor-Leste hanesan nasaun primeiru ne'ebé mak opta dokumentus fraternidade umana ne'ebé mak asina rasik husi Santu Padre no mós musulmanu nia boot Azhar Ahmad. Iha ho sentidu husi fraternidade umana ne'e rasik mak hakarak promove pás no harmonia iha mundu rai-klaran. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka STL fó sai iha pájina dahuluk nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, iha informasaun ne'ebé maka importante mós atu públiku sira bele hatene mós. Iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina daruak ne'e rasik maka ho nia títulu, Sosiedade Sivíl parseiru ho governu. Tópiku ne'ebé maka STL foti iha rubrikasaun polítika ho lei nian, iha ne'e hanesan headline ba news mak hanesan sosiedade sivíl parseiru governu. Ita hatene katak nasaun ida iha estadu governu tenke presiza mós iha sosiedade sivíl, parte hotu-hotu nia kontribuisaun. Tanba ne'e iha ne'e governu konsidera sosiedade sivíl hanesan parseiru ne'ebé mak di'ak ba governu, tanba nia bele tulun governu iha parte hotu, aleinde krítika, sujestaun buat hotu ne'e ho intensaun mak atu ajuda governu hodi oinsá dezenvolve ita-nia nasaun ne'e ba oin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina daruak nian kona-ba polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante ho nia títulu, CNRT preparadu hasoru eleisaun parlamentár. Di'ak, tópiku ida-ne'e STL foti, iha ne'e ita haree hatene katak ba tinan oin mai, tinan 2023, katak ita tama ona ba tinan ida, tinan polítiku, katak ita sei hasoru eleisaun parlamentár. Tanba ne'e, iha ne'e, iha deklarasaun husi partidu CNRT nian, liuliu husi xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, iha ne'e deputadu ne'e rasik dehan katak pozisaun i parte husi partidu CNRT nian, sira rasik preparadu tebes ona atu hasoru eleisaun ne'ebé mak sei realiza iha tinan 2023 mai. Sin, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik maka komunidade Meligo halerik eletrisidade no estrada. Di'ak, tópiku ida-ne'e STL foti kona-ba halerik ou preokupasaun husi komunidade sira-nian, liuliu kona-ba eletrisidade no estrada. Iha ne'e ita foka liu ba komunidade Meligo husi munisípiu Bobonaro nian, iha ne'e husi Meligo ne'e husi iha suku Kailako. Suku Kailako, postu Munisípiu komunidade Bobonaro, suku Meligo, postu administrativu Kailako nian, ne'e husi munisípiu Bobonaro nian. Sin. Iha ne'e sira dehan katak sira tinan barak ona halerik ba estrada no eletrisidade. Estrada la di'ak, oinsá sira atu halo movimentu ba mai, liuliu ba ita-nia povu ki'ik sira atu lori sira-nia sasán, produtu lokál atu asesu ba merkadu la di'ak, tanba kondisaun estrada la di'ak. Nune'e mós ba estrada. Sira tinan barak ona ita nasaun ukun an ona tinan 20 resin. 20 resin. Maibé to'o agora de'it sira rasik seidauk hela toba iha naroman nia laran. Katuas agora fiu de'it, eletrisidade riin de'it mós seidauk to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e sira ho vizita na'i-ulun sira-nian iha ne'ebá, tanba ne'e mak sira ezije ba governu sira atu oinsá bele sira-nia preokupasaun, sira-nia halerik ne'e bele realiza. Sin. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina datoluk nian, Sidade no Krime, iha mós informasaun ne'ebé maka importante kona-ba governu hasai vendedór 41 iha eis-merkadu Comoro. Di'ak, situasaun, tópiku ne'e foti bazeia ba situasaun ne'ebé mak iha horisehik, husi parte jestaun merkadu munisipál, jestaun merkadu nian, no turizmu ba hasai ita-nia vendedór sira iha ne'e totál hamutuk 41 iha eis-merkadu Comoro nian. Ita hatene katak ne'e la'ós foin mak atu hasai lai, maibé buat ne'e fó ona atensaun, avizu iha tinan kotuk bá, maibé ita-nia maluk vendedór sira mak sei kontinua nafatin iha ne'ebá, tanba sira konsidera katak iha fatin seluk, wainhira sira bá fa'an, sira-nia sasán ladún folin. La folin, sin. Tanba ne'e sira hili mantein nafatin iha fatin eis-merkadu Comoro nian. Maibé situasaun ida horisehik ita haree hakarak ka lakohi, governu obriga tenke sai, tanba governu prepara ona fatin iha merkadu Manleuana, tanba ne'e hasai sira husi eis-merkadu Comoro, sira governu sei lori fali sira ba iha merkadu Manleuana nian, sin, sira-nia atividade hanesan vendedór nian, sira sei hala'o fali iha merkadu Manleuana nian. Di'ak, Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun importante hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka: Tinan 10 hanorin profesores voluntáriu la hetan saláriu. Iha tópiku iha títulu ba pájina 4 nian, edukasaun umaniora nian, mak iha ne'e tinan 10 hanorin profesór voluntáriu la hetan saláriu. Ita hatene katak situasaun reál ne'ebé moras daudaun ita-nia maluk profesór voluntáriu sira hasoru, la'ós de'it iha fatin ida munisípiu ida de'it, maibé kuaze munisípiu hotu-hotu. Sin. Sin, maibé iha ne'e rubrikasaun ba iha ne'e, títulu ne'e foti bazeia ba deklarasaun husi Diretór Servisu Edukasaun Munisipál Viqueque nian. Iha ne'e maka señór Emílio ne'e, nia deklara katak ninia profesór sira iha munisípiu Viqueque nian, iha ne'ebá hamutuk ema 271. Ne'e mak ho estatutu voluntáriu hela. I até profesór balun mós sira-nia estatutu ne'ebé mak hanorin hanesan voluntáriu la hetan netik subsídiu ruma ne'e, la'ós tinan haat lima de'it, maibé tinan 10 ba leten ona. To'o agora sira-nia estatutu nafatin voluntáriu, sin. Voluntáriu, depois sira-nia hanorin, sira durante hanorin mós sira la hetan netik subsídiu ruma ba sira, oinsá sira atu gasta tanba ida-ne'e maka horisehik STL halo konfirmasaun, ho hetan informasaun husi parte edukasaun munisípiu Viqueque nian. Iha ne'e ami foka de'it ba munisípiu Viqueque nian, la'ós ba territóriu tomak hotu. Sin, alende ne'e ita nafatin pájina dahaat kona-ba SEI motiva feto potensiál, prepara an ba kompetisaun polítika, eleisaun parlamentár tinan 2023 nian. Di'ak, tópiku ne'e STL foti bazeia ba deklarasaun husi Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun SEI. Ita hatene katak sekretáriu ida-ne'e maka servisu ne'ebé foka liu, haree liu ba feto sira. Feto sira ne'e sei hamutuk ho rede feto, ho instituisaun ne'ebé maka toma konta ba feto nian, iha ne'e hamutuk ho nia, iha ne'e sira hamutuk ho SEI kontinua nafatin motiva feto potensiál sira atu prepara sira-nia an hodi hasoru iha eleisaun parlamentár mai katak sira tenke ser iha prepara an para halo kompetisaun ba iha, ho mane sira, ho mane sira iha polítika ELPAR tinan oin nian mai. Ya. Di'ak, ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina dalima nian kona-ba pájina saúde. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos atu públiku sira bele hatene, liuliu ho nia títulu ne'ebé maka ohin redasaun deside, Lú-Olo kontinua halo tratamentu iha Malázia. Di'ak, títulu ba pájina ida-ne'e, nia hanesan mós headline ba pájina 5, rubrika saúde nian, mak ami foti títulu iha ne'e mak Lú-Olo kontinua halo tratamentu iha Malázia. Tanba ita hatene katak semana kotuk, ita asesu notísia ne'ebé mak tun liu ona, ita hatene katak antes ne'e, ita-nia na'i eis-Prezidente da Repúblika, señór Lú-Olo, antes ne'e nia halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Sin. Maibé ita haree ba kondisaun ne'ebé ita-nia fasilidade iha ita-nia ospitál rasik labele la sufisiente. Entaun hetan mós rujukan hosi parte médiku sira hosi Hospital Nasionál Guido Valadares nian, presiza halo transferénsia ba iha Malázia atu nune'e nia kontinua halo nia moras ne'e iha ospitál Malázia nian. Tanba ne'e iha horisehik, ita-nia na'i eis-prezidente arranka ona iha horisehik ho aviaun Batik Air ba Malázia. Loos. Di'ak, ho nune'e ita nafatin pájina dalima nian kona-ba karreta ambulánsia iha Ermera kondisaun la di'ak. Di'ak, títulu ne'e STL foti, iha ne'e ita haree ba parte iha Ermera nian de'it. Ita hatene katak situasaun ida agora ne'e ita hasoru la'ós iha Ermera de'it, maibé kuaze fatin-fatin. Loos. Karreta ambulánsia ne'e hanesan mós sai fasilidade ne'ebé importante iha kada sentru, atu nune'e bele fasilita ou atende ita-nia maluk sira ne'ebé moras presiza tulun atu halai ba ospitál. Iha ne'e ami foka liu ba iha parte munisípiu Ermera nian de'it, tanba iha ne'e deklarasaun, informasaun ne'ebé mak STL hetan asesu husi ita-nia Diretór Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika husi munisípiu Ermera nian katak iha ne'ebá buat ne'ebé mak sira hasoru iha munisípiu Ermera mak liuliu kona-ba karreta ambulánsia. Iha ne'ebá sira karreta ambulánsia rua de'it, maibé to'o agora kondisaun mak la di'ak ona, entaun sira labele halo buat ida wainhira pasiente ne'ebé mak moras ba husu tulun, entaun sira buka fali, sira nafatin buka meius, meius ne'ebé sira halo, mas sira husu fali ajuda husi iha ne'e, iha NGO balun hodi ajuda sira, fó fali karreta para sira nafatin atende maluk sira ne'ebé maka moras iha munisípiu ne'ebá, karik presiza halo tratamentu, mai transferénsia mai HNJV, entaun karreta ne'ebé iha bele fasilita sira. Loos. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina ida-ne'e nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós redasaun deside hodi informasaun ne'ebé importante tebes hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka ho nia títulu Empreza Timor Resource sei fura mina iha Timor-Leste. Iha ne'e, títulu ne'e ita foti, haree, kona-ba deklarasaun ne'e mai husi ita-nia na'i, maluk empreza timoroan, Timor Resource nian, iha ne'ebá nia hasoru malu ho ita-nia na'i Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebá mak nia dehan katak nia empreza Timor Resource ne'e planu sei halo perfurasaun ba ita-nia mina matan ne'ebé maka kle'an ho metru 3000 ba leten iha nasaun Timor-Leste. Ita espera katak ho planu ne'ebé mak nia iha bele kria tan kampu servisu ba ita-nia maluk sira ne'ebé moras ne'e sei dezempregu hela, atu bele asesu mós ba iha ninia planu ne'e. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina ida-ne'e nian, pájina ekonomia, ho nia títulu ne'ebé maka ita redasaun deside ona, kona-ba produsaun haree sa'e ba 60.000 toneladas. Di'ak, tópiku ida-ne'e STL foti, halai fali mai ba iha ne'e, iha deklarasaun ne'e husi ita-nia Diretór Jerál Kooperativa MAP nian, iha ne'e nia mak dehan katak, nia deklara katak iha informasaun ne'ebé STL asesu i hetan husi nia mak tinan ida-ne'e produsaun ai-han iha rai-laran sa'e. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Agrikultura i Peska hamutuk ho parseiru sira ne'ebé durante ne'e fó ona apoiu ba sira, nafatin kontinua hamutuk, hodi kontinua hasa'e nafatin produsaun ai-han iha rai-laran no tinan ida-ne'e ita haree katak haree kulit sa'e ba toneladas 60.000. Mil toneladas, loos. Sin. Di'ak, ho nune'e ita kontinua pájina desportu nian, pájina desportu sira internasionál, ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina bahasa. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina sia, opiniaun, ne'ebé ita liu ona. I pájina 10 nian, publisidade, maibé iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ohin redasaun deside tau iha pájina publisidade ne'e nian, ho nia títulu Vise PM Santa Sé vizita semitériu. Di'ak, tópiku ne'ebé mak ohin STL foti ba iha hanesan títulu, notísia da headline ba iha pájina 10 ou rubrikasaun publisidade nian maka Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé vizita semitériu. Ita hatene katak vizita Primeiru-Ministru nian hahú kedas iha segunda ne'e mai. Tanba ne'e iha loron horisehik nia kontinua halo vizita ba iha semitériu nian. Hodi haree kondisaun ho fatin ne'ebá maluk matebian sira ne'ebé mak oras ne'e iha ne'ebá fatin ne'ebá. I depois nia mós hakarak hatene katak nia tuir nia katak fatin Santa Cruz ne'e mak hanesan fatin terus nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, redasaun deside tau iha pájina kontinuasaun nian, ho nia títulu CNRT preparadu hasoru eleisaun parlamentár. Ho nune'e iha mós informasaun ne'ebé importante kona-ba ho nia títulu kazu pendente iha Tribunál Distritál Dili hamutuk 2000 resin. Di'ak, iha ne'e ita haree katak, ne'ebé STL foti títulu ne'e, ita haree katak informasaun ne'ebé maka STL foti husi administradór Tribunál Distritál Dili nian, Juís Afonso Caramona, iha ne'e nia katak kazu ne'ebé mak pendente hamutuk 2000 resin. Iha Tribunál Distritál Dili nian, nia katak kazu pendente ne'e balun iha ona prosesu nia laran, i balun seidauk hala'o julgamentu, buat sira-ne'e tanba katak iha juís balun ne'ebé nunga rekursu menus, no mós loron atu halo julgamentu nian dala ruma tenke ser tanba labele hala'o tanba dala ruma iha férias i loron nasionál, entaun ne'e tenke ser adia, adia, entaun ne'e tama hamutuk iha kazu pendente nian. Loos. Di'ak, ho nune'e ita hakat liu ba pájina ikus liu, mak pájina 12, hanesan baibain STL sempre publika pájina figura, nune'e STL sempre publika kada ema ida iha ninia istória moris. Sin, sin, sin. Di'ak, ba ohin loron nian figura, pájina figura ba STL ohin loron nian, iha ne'e la iha figura nasionál nian, iha ne'e ita foti de'it husi figura internasionál sira. Internasionál nian mak iha ne'e kona-ba Señora Sekretária Jerál Perserikatan Bangsa-Bangsa António Guterres nian katak iha ne'e, Timor hein hela. Ne'e ho nia títulu ne'e menanti kunjungan Kani Wirajuda ke Timor Leste. Ne'ebé iha ne'e ita foti nia títulu ne'e tanba Timor-Leste hein hela ninia vizita. Loos. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun ba publikasaun jornál STL nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisiana da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.